Vous pouvez voir Pete Doherty dans 9 salles françaises cette année ou à la terrasse d'un café place Velpo. Car le dandy du rock anglais se produit ce soir au Bateau Ivre. J'aime bien le nom, Bateau Ivre, hein, comme le poème. Et ce soir, peut-être, on lit le poème dans la scène. Ce soir, les spectateurs découvriront le nouvel album de Pete Doherty, Felt Better Alive, mais également des morceaux qui ont bercé son enfance. Il faut dire que l'artiste est entouré d'un groupe d'exception, dont Mike Joyce des Smiths. On joue aussi une chanson qui s'appelle How Soon Is Now, qui est un morceau des Smiths. C'est très émouvant pour moi, c'était un de mes morceaux préférés quand j'étais ado, et de la jouer maintenant avec l'un des membres des Smiths, c'est le bonheur. Ce soir, les fans attendront bien sûr Fuck Forever et Last of the English Roses. Mais que fredonne un rocker juste avant ses balances? Petit escargot, potus sans dos, ça me sonne. Come on, really? Pete Doherty connaît les comptines car il a épousé une Française qui joue avec lui sur scène. Le couple vit à Étretat et le dimanche matin, voilà ce que l'on écoute chez les Doherty. Sur le grand marais des canards, il s'appelle Les copains d'abord. Les copains de bord. Tan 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 tan.